โอเคសួស្តីអ្នកនរគ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនយើងបន្ថែមទៀតទាក់ទងជាមួយនឹង Advanced Excel បាទថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីការចងម៉ាក្រូបាទចងម៉ាក្រូហ្នឹងគឺជាចង structure ចងរចនាសម្ព័ន្ធក្នុងការ format អ្វីមួយបាទគ្រាន់តែយើងបង្កើតម៉ាក្រូឈ្មោះម៉ាក្រូមួយមកបន្ទាប់មកយើងហៅឈ្មោះហ្នឹងយកមកប្រើគ្រាន់តែយើងចុចប៊ូតុងម៉ាក្រូហ្នឹងតែមួយវាកែប្រែអ្វីទាំងអស់ដែលយើងបានចងជាមួយម៉ាក្រូហ្នឹងបាទโอเคឥឡូវយើងដំបូងមុននឹងចូលទៅកាន់ macro យើងត្រូវទៅបង្កើតមិនទៅ enable បាទ enable menu developer សិនព្រោះ macro វានៅក្នុង developer នោះអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ file បន្ទាប់មកយើងចូលទៅកាន់ option file option ហើយ custom robin បាទ custom robin ហើយយើងមើលទៅកន្លែង main tab នេះយើងឃើញពាក្យថា developer មួយបាទយើង okay មកបាទពាក្យ okay មកយើងឃើញអ្នក developerបាទ developer តទៅយើងឃើញពាក្យ developer យ៉ាងហើយយើងក្រោមើលពាក្យថា macro បាទនេះនេះ macro បាទអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមតែមកចាប់ផ្ដើមការងារទាំងអស់គ្នាយើងចូលទៅកាន់ macro របស់យើងដែលយើងចង់បង្កើតបន្ទាប់មកយើងដាក់ឈ្មោះ macro យើងដាក់ឈ្មោះថាnew macro បាទអញ្ចឹងទៅ new macro បាទអូខេអញ្ចឹងយើងចុច create បាទយើងចុច create ពឹបអូ no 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 noក្លែងនេះយើងមិនតន់អននេះទេម៉ាក្រូយើង delete សិនបាទ delete អាម៉ាក្រូនេះតាក់ទងជាមួយរូបមុននេះបាទនេះ record ម៉ាក្រូនេះបាទអូខេអញ្ចឹងម៉ាក្រូនេះយើងបង្កើតមកយើងទៅដើម្បីយើងទៅសេរូបមុនដោយសារយើងជាលក្ខណៈការងារអាត្មាទូទៅយើងមិនមែនជា IT ទេយើងមិនចាំបាច់សិក្សាជាមួយនឹងការសរសេរកូដ BBA ទេបាទយើងគ្រាន់តែ record macro មកបាទអូខេអូខេឥឡូវយើង record new macro តែម្ដងទៅបាទយើងនេះប៊ូតុងមួយនេះបាទ record macro បាទយើងចុចបិទអូខេអញ្ចឹងពេលយើងចុច record macro យើងដាក់ macro name យើង format table បាទ format table អញ្ចឹងកន្លែង macro យើងអាចដាក់ control អី control លេខ1បាទដើម្បីពេលខ្លះយើងចុចប៊ូតុងក៏បានយើងចុចលើ keyboard ក៏បានបាទហើយយើងដាក់លើ effect លើមួយណាលើ this workbook ហ្មងបាទទាំងមូលតែម្ដង this workbook អូខេ socket key must be a letter អូខេ letter and also control j បាទ control j តែម្ដងទៅអូខេឥឡូវកំពុងតែ record ហ្នឹងណាឥឡូវយើងទៅយើងចូល format table របស់យើងខ្ញុំ format ថាអានេះជា bold ហើយខ្ញុំដាក់ color ឲ្យវាថាក្រហមចេះតបតមកខ្ញុំ format អានេះត្រូវនៅកណ្ដាល ID ត្រូវនៅកណ្ដាលបាទឈ្មោះអានេះ phone នេះក៏នៅនៅកណ្ដាលបាទត្រូវនៅកណ្ដាល department ក៏នៅកណ្ដាលដែរបាទចំពោះកន្លែងណាទៀតចំពោះ building យើងអាច location យើងអាច set color វា full ទៅដាក់ color ចេះមកបាទយើង format អ្វីដែលយើងចង់ format យ៉ាងព្រោះយើងកំពុងតែ record macro នេះបាទនេះយើងកំពុង record អញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ format មួយទៀត row កន្លែងនេះយើងអាចដាក់ពណ៌ជាអីជាអក្សរក្រហមបាទសូកហមបូលចឹងទៅអ៊ីតាលីមួយទៀតចឹងទៅបាទអូខេអញ្ចឹងម៉ាក្រូយើងរីកອດប៉ុណ្ណេះឥឡូវចឹងយើងសັບគ្រប់ហើយណាយើង format សັບគ្រប់ហើយយើងចូលទៅកាន់ stop macro បាទ stop record អូខេអញ្ចឹងយើងបាន macro មួយណា macro មួយthe phone cannot be save macro free workbook be careful file document អូខេអត់ដូចតែយើងចុច macro អាលើកមុននេះបាននេះយើងអត់បាន save នេះយើងអត់បានសេអីអញ្ចឹងណាព្រោះអីយើងអត់ទៅសិក្សាដល់ហ្នឹងទេយើងអត់ទៅសិក្សាទៅសេកូដ BBA ទេបាទឥឡូវខ្ញុំសារទៅហៅឥឡូវខ្ញុំនេះខ្ញុំ format ជាធម្មតាវិញខ្ញុំទៅ format ធម្មតាវិញណាខ្ញុំ format ជាលក្ខណៈសាមញ្ញធម្មតាវិញបាទអត់ដាក់ border ទេ no border បាទតមក color ក៏ខ្ញុំមកដាក់ដែរខ្ញុំដាក់សូធម្មតានេះសូធម្មតាបាទនេះខ្មៅធម្មតាតិចមុនអញ្ចឹងណាបាទន
nơi chơi lịch môn nơi chơi lịch môn giống thế và ok lấy nhầm trong format thì bỏ nên là nhầm trong macro lịch hàng giống đó mới nhầm ai chơi can developer nhầm ai bật cái button mới các bạn này nhầm bật cái button mới mà insert button tôi mình cụ button mới mà và chân button nó vi action viết cho tới vi từ hai macro đặt cho mình record lực môn một bà tao mới ok chân một tông nắng nhóm đặt đồ cho mua tháng format table bà. Format table ok yeah ok ok chân à lấy lụi hay nè à lấy nhóm sạc chạy lưu tông nắng mới bà cái nhé còn là chạy bấp function nắng macro nâng viên nâng từ format với đối dương mà record được một chân này cái nhé auto cái nhé ok chân ở tại thông chủ mùi nâng ca format ca thua macro này cứ dương thua tại thông chủ mùi là macro này mà record macro này tại bởi dương chắc VBA tiếp cho tập xe code ca tình này xe mà chọc nó nâng dương ai cho tập ca macro thông ấy và ok dương ai bà ca nhu mắng anh đi ra delete chụp cancel xem macro anh đi macro để miền hải edit step này code bảo vệ anh đi chỉ code ca format à muốn nâng lại dùng record đó rồi sao là dương ở trên thật xe code dương tơ record ở với đại dương ban format đấy tại bởi dương trên thật xe code anh đi dương xe màu bạn nhảy nhảy đó ok ba chúng ta tôn chủ mùi nâng macro mình đã phần nâng ai bà còn nói record thấy dương ai assign viết tới can keyboard của bạn dương có ai chơi control chế bà nhé đi control chế dùng cho nhé nó dùng cho sửa tự mình nhé ở bề bạn này ở đây dùng cho đọc xin mà control chế đấy nhé đang ở master public function total error chứ bao nhiêu chỉ control chế bạn chỉ control mất cái chế mất như format auto thành nó bạn format auto nhưng ở đây bật hai mình sẽ bắt nhầm cho mua thiết vì lục em tổng bao nhiêu bật cái button bao dương button bao dương cho button mất tổng bao nhiêu tạo macro format bao dương nên hay ok mà ok tổng bao nhiêu cho button bật vì format hay sẹt ba anh nâng cứ chỉ prophet macro đẹp đây các bạn một hàng chẳng á ok con chan xem mập ca tu sna ba chấm bùa macro mình tập phần ảnh bạn con xem mập ca tu sna hay nâng chui subscribe phong bạn con nhận đọc nhé xem nàng lõ